Ces uas nyob li ntawm no yus mus txog rau hauv uas niam tais thiab yawm txiv tsev tag, ob tug me koob ces yeej los tsis zaum li na. Ho tsis tas li yus pab uas qhua ntawd los yeej tsis zaum los kuj tau sawv daws mus sawv ua ib pawg rau ntawm uas lawv ntawm tag ntawd xwb na. Ces npab no ces yog tias koj yuav uas mus tsab yeeb rau lawv niam txiv lossis thaum uas ib yam no mus uas tshab cev, cov tias ub tsis tshab lub cev lub xov ntawd los tsis tshua tsis meej pes tsawg thiab lauj no ces koj yuav mus tsab yeeb rau niam rau txiv ntawd na yom, ces yus yuav tuav rawv lub kaus sawv kiag ntawm tag ntawd ces yuav toom hais zaj tshoob ua ntej mas tsab yeeb lawv qab na. Qhov no ces koj yuav mus txog ntawd ces koj yuav hais li no xwb. Hais zoo li kuv, zoo li kuv, kuv niam kuv los kuv txiv, Hmoob pom tau li no, zoo li nej pab lam li yau, wb laim txias los mus puav nywm es ris kawm los mus puav taw, muab lawv kev neeg kuv los kev li tsav es swb zog los mus ua lawv niam ib pab, muab niam hlob los mus txiv ntxawm nws txav zog los ua lawv niam los mus ib pawg, lam tub lam tsis yau wb zoo los mus tsab tau es wb kab luam yeeb pam txhiab los lawm nploos nkaws no, zoo li kuv niam kuv los kuv txiv os, Hmoob pom tau li no, nej pab lam li yau wb laim txias los mus puav nywm es ris kawm los mus puav taw, muab niam hlob los mus txiv ntxawm nws txav zog los ua lawv niam ib pawg, muab niam ntxawm los mus txiv ntxawm, nus tim nus ntxawm txav zog los ua lawv niam ib puab ces lam tub lam tsis yau wb zoo tsav tau lawm kab luam yeeb pam txhiab los lawm nploos ntsuab no, zoo li hais rau lawv kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau li no tias lam tub lam li yau wb kab luam yeeb ces yog lawv luam yeeb los mus nploos yig, nej tsis haus los lam nrog lawm lam tub lam yau wb txais los mus lub txheem yim no, lam tub lam li yau wb kab luam yeeb ces yog los mus luam yeeb los mus nploos liab, nej tsis haus los lam nrog wb txais lub los mus txheem tiab no, zoo li muaj lus los mus ua lawm nej tso niam hlob los mus txiv ntxawm, lam tub lam li yau wb kab luam yeeb ces yog lawv luam yeeb pam txhiab los mus nploos dag, nej lam nrog wb haus, wb kab luam yeeb ces os qab los mus tsib lawm muaj paj no, zoo li muaj lus los mus ua lawm nej tso lam tub lam li yau wb kab luam yeeb ces yog lawv luam yeeb pam txhiab los mus nploos liab, nej lam nrog los mus wb haus, wb kab luam yeeb ces qab los mus tsis lawm muaj ntxhiab no, kuv niam kuv los kuv txiv Hmoob pom tau li no. Hais uas tsab yeeb li no tag nrho na. Ces uas npab no ces kuj tsab yeeb txhua rau uas cov niam cov txiv thiab cov tuaj rau hauv tag li ntawd lawm. Ces tas li peb ntawm no ces tsab li no tag ces rov qab los mus tig loo rau tus txiv tsev. Hais tias tej zaum tus txiv ntawd ho nyob tsis ncaj ntawd es saib hais tias tej txiv hlob poj txiv ntxawm poj tej pog tej yawg lawv tuaj tas nab rau ntawd no ces yus yeej los seb tus twg yog tus uas tuaj tas nab ntawd ces yus tig loo rov qab los rau tus ntawd ces mam li ho los mus tsab rau kev zej kev zos ntawd ces kuj thaum ntawd ces tsab luam yeeb uas tshoob kos no ces tej zaum tsis hais qhov twg yeej tsab ua khub xwb os. Ces muaj ib khub ces yus mam li tias khub no yog poj koob yawm koob lawv khub, kab no yog uas niam hlob txiv hlob kab, kab no yog niam ntxawm txiv ntxawm kab, kab no yog nus tij nus kwv kab, kab no yog kev txwj laus neeg kam cav tab hauv zos lawv kab, kab no yog uas muam phauj thiab yawg laus, kab no yog tej luag tias qhua haus cawv kwv tij neej tsa kab. Ces mam li los mus xaus rau kab uas no yog dab vaj dab tse kab ces ua no rau ib tug rau tus thawj ntawd ces nws tuav ntawd tag ces kuj tag li na.